Wow, apa ini teman-teman? Wih, kakak menemukan mainan Squishy BT21 teman-teman. Ini si Coki nih teman-teman. Wih, mantul. Oke, kita kumpulin dulu di sini. Kita cari lagi yuk. Ada mainan apa lagi di sini teman-teman? Wih, apa itu? Wow, kakak menemukan lagi nih teman-teman. Kakak menemukan mainan mobil Tayo warna kuning. Wih, cakep sekali nih mobil Tayonya teman-teman. Oke teman-teman, kita kumpulin lagi di sini. Kita cari lagi yuk. Ada mainan apa lagi di sini ya teman-teman? Coba kita cari. Wow, apa itu? Wih, banyak sekali teman-teman. Kakak menemukan mainan lagi nih. Kakak menemukan mainan Pop-It teman-teman. Ada Pop-It Astronot, ada Pop-It Among Us, ada Pop-It Love teman-teman. Wih, keren. Kita kumpulin lagi di sini. Kita cari lagi yuk. Ada mainan apa lagi di sini teman-teman? Coba kita cari. Ada di mana nih? Wih, apa itu teman-teman? Wow, kakak menemukan lagi nih. Kakak menemukan mainan ondel-ondel Betawi di sini teman-teman. Wih, mantul. Oke, kita kumpulin lagi mainannya di sini. Kita cari lagi yuk. Ada mainan apa lagi ya? Coba kita cari teman-teman. Wih, itu teman-teman. Wow, kakak menemukan mainan lagi nih. Kakak menemukan mainan mobil Tayo teman-teman. Wih, ada 3 mobil Tayo. Ada warna biru, ada warna merah, ada warna hijau. Wis, dapat 3 mobil Tayo nih teman-teman. Oke teman-teman, kita kumpulin lagi di sini. Kita cari lagi yuk. Ada mainan apa lagi ya? Coba kita cari. Wih, itu teman-teman. Wow, kakak menemukan mainan lagi nih. Mainan topeng ondel-ondel teman-teman. Wih, keren. Ada topeng ondel-ondel warna putih. Kita kumpulin lagi di sini teman-teman. Oke, kita cari lagi. Ada mainan apa lagi ya? Wih, itu teman-teman. Ada lagi nih. Kakak menemukan mainan Squishy BT21 lagi. Wih, ada banyak teman-teman. Ada si Koya, ada si Coki, ada si Fun teman-teman. Wis, mantul. Oke teman-teman, kita cari lagi. Masih ada apa tidak ya mainannya ya? Coba kita cari. Wih, apa itu teman-teman? Wow, ada lagi nih. Ada ondel-ondel polisi lagi tiduran teman-teman. Wis, mantul. Oke, kita kumpulin lagi di sini. Kita cari lagi yuk. Masih ada apa tidak ya mainannya teman-teman? Coba kita cari teman-teman. Ada di mana lagi nih mainannya ya? Wow, kayaknya sudah habis teman-teman. Kakak dapat segini nih, banyak sekali. Oke teman-teman, sampai di sini dulu videonya. Bye bye.